Nii, rääkige, mis te teete siin? Me laseme õhupalli pomme ülesse. No. Tähelepanu. Valmis olla. Läks! Ei läinud lälja lõpuni. Ma ei tea, Miina, sitasti tegid vist. Tegid sitasti või? Minule kui sinna maali. Ma ei saa kätte isegi. Paul, me peame kuidagi ikka sinna üles välja saama selle. Ei saa, ära varrega on mille.